Раббыбыҙ Аллаһ изге Ҡөрьән аша иҫерткән, аҡылды томалаған барса нәмәне харам ҡылған. Эй мосолмандар, хәмер эсеү, аҙғын уйындар уйнау, һындарға баш эйеү, фал астырыу, ырымланған уҡтар менән шыбаға һалыу шайтан ғәмәлдәрелер, шаҡшылыҡтыр. Уларҙан йыраҡ тороғоҙ, бәлки бәхеткә ирешерһегеҙ. Иҫерткес һәм аҙғын уйындар менән шайтан арағыҙҙа дошманлыҡ сәсә. Аллаһты иҫкә төшөрөүҙән һәм намаҙҙан биҙҙерергә теләй. Һеҙ был эштәрҙән ваз кисә алырһығыҙ микән? Әл-Мәйдә сүрәһе 90-91 аяттар. Ләкин кеше һаман хәмергә ынтыла. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы сиргә алып барып еткергән психологик һәм физик ҡоллоҡтан ҡайһы берәүҙәр һуңғы һулышына ҡәҙәр ҡотола алмай. Күмәкләгән яу ҡайтарған тигән матур мәҡәл бар бит әле халҡыбыҙҙа. Тик тәҫкә генә түгел был. Бер тәртәгә егелеп, күмәкләшеп кенә еңеп була был афәтте. Республикабыҙҙа Айыҡ Башҡортостан хәрәкәтен ойоштороп ебәреүселәр. Шуларҙың береһе философия фәндәре докторы Гүзәл Булат ҡыҙы Уилданова. Хәрәмдән тыйылыу ул көсләп тыйыуҙан ғына килеп сыҡмай. Кеше үҙ аңы менән, бөтөн күңеле менән ни башҡарғанын, нимә эшләгәнен аңламай тороп, хәрәмдән тыйылыу мөмкин түгел. Шуға күрә кеше иң тәү нәүбәттә үҙенә һорау бирергә тейеш. Ни өсөн мин был донъяға килдем? Ниндәй маҡсат менән? Минең йәшәү маҡсатым нимәлә? Йәшәү мәғәнәм нимәлә тигән һорауҙы кеше биреп, кем мин тигән һорауҙы ла бирергә тейеш. Мин иң тәү нәүбәттә тәнме? Әллә иң тәү нәүбәттә мин йәнме? Әгәр кеше иң тәү нәүбәттә үҙенә тән булараҡ ҡараниһә, ул тән ләззәттәре эҙләй. Ул хәмер эсмәҫкә, ғәйбәт һөйләмәҫкә, телевизор ҡарамаҫҡа мөмкин түгел. Ләззәтте тән яғынан эҙләй. Ҡайһы ваҡытта кешеләр тик ятып мына ошо ләззәт эҙләһәләр ҙә, улар арыйҙар, уларҙың йәндәре арый. Улар телевизор ҡарауҙан, тик ятыуҙан арыйҙар. Ә кеше иң тәү нәүбәттә мин йән тип, ә был хаҡ, хәҡиҡәт, кеше иң тәүбәттә йән икән, ул үҙе лә аңламаҫтан төпкө аңы менән үҙенең йәне өсөн ләззәт эҙләй. Һәм шул осраҡта ул йән ләззәте был донъяны, был ғәләмдәрҙе барлыҡҡа килтергән Аллаһы Тәғәләгә рәхмәтле булыуҙа, уға ғибәҙәт ҡылыуҙа, һәр эштә лә уға табынып, һәр эштә лә уға рөхсәт һорап эшләүҙә икәнен аңлаһа, шул осраҡта ысын ләззәт тамырҙарын, ысын ләззәт шишмәһен таба тип әйтәйек инде. Шул осраҡта кеше трансцендент, бөтөн булған күҙәнәге менән, бөтөн булған булмышы менән ләззәттең шишмәһен тап, рухи ләззәттең шишмәһен тапҡан кеше ул үҙенән үҙе хәмерҙән, үҙенән үҙе ғәйбәт һөйләүҙән, үҙенән үҙе бөтөн тыйылған ләззәт, тән ләззәттәренән тыйыла. Шуға күрә дөрөҫ фәлсәфә һәм дөрөҫ донъяға ҡараш, кем мин, нимә өсөн мин был донъяға килгәнмен тигән һорауҙар, улар кешегә бөтөн булған донъяһын үҙгәртергә ярҙам итәләр. Был бер. Икенсенән, ҡайһы бер осраҡта кешеләр, бына ошондай ни ҙә бар, тарих та бар, бер кеше араҡы эсеп йәшәгән булһа ла, ул был донъянан үткәндән һуң ожмахҡа эләгә. Бер кеше ғибәҙәттәр ҡылып йәшәһә лә, был донъяны үткәндән һуң тамуҡҡа эләгә ти инде. Улай нишләп килеп сыҡты һуң тип һорағас, уҡыусыһы уҡытыусыһынан һорай инде. Баҡ тиһәң, кеше тыйылған нәмәләрҙе эшләгән ваҡытта ла, эй Аллаһы Тәғәләм, ғәфү ит инде, бына мин шундай тормош алып барам, әммә ләкин намаҙ уҡырға ла ваҡытында өйрәнмәнем, ҡушҡаныңды ла үтәргә өйрәнмәнем, шулай булһа ла мин гонаһлы, ғәфү ит тип көн һайын ғәфү үтенеп йәшәне. Ә ғибәҙәт ҡылған кеше мәсеткә йөрөһә лә, йомаларға йөрөһә лә, их, бер генә көн булһа ла, исмаһам, ошо төнгө клубҡа барып, на полную катушку тигәндәй, теге студенттар әйтмешләй, бөтөн булған ләззәттәре, донъя ләззәттәрен алып йәшәһәң ине тигән ниәт менән йәшәне. Шуға күрә ул үҙе үткәндән һуң шунда эләкте тип. Шуға күрә беҙҙең тышҡы ғибәҙәтебеҙ ҙә әгәр эске күңел, йөрәк сафлығы менән бергә тоташмаған булһа, ул бик ҡурҡыныс һөҙөмтәләргә килтереүе мөмкин. Шуға күрә иң тәү нәүбәттә кешенең йөрәгенең сафлығы, ниәттәренең сафлығы һәм ихласлығы мөһим. Айыҡ ауыл проекты ул һис шикһеҙ, ул ныҡ кәрәкле проект һәм ул иң тәү нәүбәттә нимәгә уңышлы булды? Халыҡ Халыҡтан, аҫтан, халыҡтың үҙенең теләге менән тип әйтәйек инде, халыҡтан сыҡҡан инициатива һәм юғарынан властар тарафынан яҡланып сыҡҡан инициатива булды. Һәм ул проекттар, әгәр һеҙ беҙгә был проектты финанслаһағыҙ ҙа, беҙ был проектты дауам итәсәкбеҙ, финанс бүлмәһәгеҙ ҙә, беҙ был проектты барыбыҙ ҙа дауам итәсәкбеҙ тигән ниәт менән эшләгәс, шуға ул уңышлы булды. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, күп кенә осраҡта Айыҡ ауыл проектының ауылдары тип әйтәйек инде, конкурс килгән ваҡытта ғына хәмерҙе ауыл кибеттәренән алып тороп, һуңынан ул кибеттәр тулды бит инде. Шуға күрә, әгәр ҙә мәгәр кеше үҙе ул кибеткә принципиаль рәүештә йөрөмәһә, унда барып һатып алмаһа, ул кешенең аҡсаһы ла булмаясаҡ, һәм ул потребность булмағас, спрос булмағас тип әйтәйек инде, улар үҙенән үҙе бөтәсәктәр. Шуға күрә беҙҙең бит көсләп беҙҙе береһе лә йығып ҡойоп ауыҙыбыҙға хәмерҙе ҡоймай. Иң тәү нәүбәттә беҙҙең үҙгәрештәр йөрәгебеҙҙә, һуңынан аңыбыҙҙа булған осраҡта ғына беҙ был зәхмәтте бөтөн халыҡ менән еңеп сығасаҡбыҙ, иншалла. Тәүҙәрәк Сибай ҡалаһында ғына теркәлеп эшләй башлаған был хәрәкәткә оҙаҡламай республиканың бөтә төбәктәре, күп ойошмалары ҡушылып, матур башланғысты йәйелдереп һәм йәнләндереп ебәрҙе. Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашып көсөңдө һынап ҡарау үҙе ҙур мәртәбә, оло сауап, яман ғәҙәткә ҡаршы бергәләп күтәрелеү, изге ғәмәлдәр арттырыуға шәп һәм ҙур аҙым. Аллаһу субханаһу ва тәғәлә беҙҙең ерлеккә теш тырнағы менән йәбешкән насар ғәҙәттән, яман сирҙән ҡотолорға ярҙам итһен. Иншаллаһ.